tulam rongrang hin pen ne tom phan council hoi pen nang pachini lo je alang li nili tom phan prabjin pen jong si ron jong si ingsam polotang te article 244 e pothak Assam government mate Dr. Himanto Bose Sharma pen sitame ne tom phan pachingwai pu si ni tom phan assurance tang pilo apotsi la pen at the same time non ron ta dobom aposi la bang so a bon ke kola bang ka ni tom suspend nang koklo la pen ako ni tom aphan jong si Council pen mate akai sar Dr. Tururam Ronghang la pen team ke doan pen jong sin ni tom phan Chief Minister pen jong sin nang pache tong tek thiron ing sam data polotang te la bang ke nang litum chin lo suspense means la bang definitely la bang call bang chewang tu jui po la ban sin ni tum nang litum phan pachini pon chala one thoi phak se dame isi ang deng kapawang jia phan sin ni litum claim pon do la pen non ni tum theklong lo isi ang deng nang le lo ja council pen ye tom phan Assam Chief Minister pen nang paching ki jia phan a promise nang chipilo lai si ang deng le lo Assam Chief Minister pen chingki panjong sa Assam Chief Minister netom phan mesen alam nang than pon polotang te netom ako state level pen ako central level long ta netom ke dami phan ako hasong deng nang le thupo lalo মানে Forum for Hills Autonomous State Movement pen nilitum kebangji tarik cricket homani 24 hours of han bond do ipulo sami nona bangke la so bona bangke suspended po 13 ni bangke pedo ponunelo arhe non itum la ron apor hut nangle roga masi non emergency apor nangle roga masi nitum la so bona bangke suspended po bangsi pini nitum la bangso ame along itum chepare ponder ma Halo. Laso bangke indefinite. Suspend indefinite. Mane protected. Laso natari kakudu thulam protected ta indefinite. Emergency dotiga bangke, ron dotiga bangke, nitumo bangke, labang sobon bangke chi withdraw delo, suspend delo, seta. Dito ako mo pig bon thuyi halo so bangke, pini bangke tu pang nak protect. Ate ron mantu dong yun pari tum chine. Ate ron ke 2 years emergency declare lang. Apose ko an a days ko an a month on position ya so ram apose bon ke hangi kopi ki demand payment netum autonomous e demand article 244a 40 years netum hang lo seta netum manang pipe der posi nang pinang g pula so a demand apan se lamang so ke bon ke kolni netum mak Ini nang sombong kan kiri tu kotak ini kacing baik tu koma mata ini kacing baik. council pen netum autonomous council la pen ke lo so si mp do la pen ex mp atum do ex mla atum do la tu men se tum ching wailin la pen la